Buari reveals why he refused to hand over to Shibaju. President Muhammadu Buhari has explained the reason he refused to hand over power to Vice President Yemi Shibaju during his trip in April to the United Kingdom. Buhari was in the UK from April 25th to May 5, 2019, on a private visit and did not hand over to his vice during the period. He explained that he did so because constitutionally he would only hand over to the vice when on leave or would be out of the country for more than twenty-one days he made this known in a sixparagraph counterfeeder depot to on his behalf by one mr friday atu a litigation officer in the civil litigation department of the federal ministry of justice. this followed a suit filed against buhari and the attorney general of the federation by a lagosbased lawyer inibehe efiong. efiong in a case. with suit number FHC-L-CS-763-2019 and filed before a federal high court in Lagos, questioned Buhari's failure to hand over power to Shibaju during his trip to the UK in April. He had prayed the court to determine whether, in view of the extant provisions of Section 145 of 1 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, 1999 as amended, Buari can validly proceed on vacation for any length of time without transmitting a written declaration to the National Assembly to that effect, which we empower the Vice President to perform the functions of the President in an acting capacity. He had also asked the court to determine whether Buari's action in proceeding on vacation to the UK from April 25, 2019 to May 5, 2019, without transmitting the written declaration. Envisaged in Section One Forty Five of One of the Constitution of the Na of National Assembly is not in conflict with the provisions of Section One Forty Five One of the Constitution. But responding in the counter affidavit -affid through Atu, Wari said it is a fact that the nineteen ninety nine Constitution as amended regulates the performance of the duties of the President of the Federal Republic of Nigeria institutions where the President is proceeding on vacation or is otherwise unable to discharge the functions of the office. That it is a fact that where the president embarks on a vacation or otherwise is unable to discharge the functions of his office and fails to transmit a written declaration to the to that effect, it will be considered not to have complied with the constitution as amended. That the time within which di president has to transmit a written letter to di president of di senate and di speaker of di house of representatives of di federal republic of nigeria in twenty-one days. dat dis president-foreign trip lasted for nine days from april 25 2019 to may 5 2019 di president did not exceed di twenty-one day period required by di constitution. It is in the interest of justice to dismiss the claims of the plaintiff. In a pre preliminary objection, Buari urged the court to strike out the suit on the argument that the lawyer lacked the local standing to institute the case. The matter fixed on Monday, October 7, 2019 for hearing is before Justice E.O. Faji of the Federal High Court in Ikoyi, Lagos. So guys, uh... Uh, boarias replied uh, people most especially because it was this in be thefyoung that took this case to the court so that there could be uh, clarifications on that because a lot of people have been saying uh, different things concerning this even some lawyers and some people are of the opinion that even even they ar tried to quote this law i col remember uh, monday ubani e explained very well on this issue on channel television and, Like he it really is not really it's saying something different from what even this Atu is talking about. Even when I was uh, going through all of this, I was thinking maybe it is just worried that he's going to even come out and start explaining oh, this and that. But you know, definitely people are always speaking on his behalf, so they would definitely come up with something. But if you could go through what Ubani said, Monday, Ubani, uh, I think is a former MBA president and he explained the, all these uh, technicalities they are trying to put up. but in overall, he said even there are some instances that even the president traveled. he traveled without even not even up to that 21 days that they are, they are trying to talk talk about that he even handed over. but the question is that why and why did he stop? because definitely the will have wanted to back themselves up with. and there is no. uh

smellrat that even those times that uh, the vice president took over you kno in the acting capacity uh, people could see the difference and it just got to a time that youno know, you know of, of course the case was just like uh, the case of uh, uh, saul and david in the, in the bible uh, before you know the people started coming as most especially women o singing the praises ofof uh, of saul and uh, we know okay singing the praises of uh, uh, david and we know wou kno what happened at the end of the day u you no know, this uh, rivary jealousy and all of thatou o know, that, that's a part and people started coming out you no know, even when ushibaju was in acting capacity you no know, people started coming o oh, let the pestudent travel so that thisand that well, anytime he travels like that you kno when he president when the uh, vice president mountsth the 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 position there's always difference there's this kind of relief and all of that and all of these people most especially the kabas they are hearing all of these things but come to think of it recently the reason why we are even see bringing this matter all of, uh, recently some days ago an American uh, pastor came out on Twitter and started begging Nigerians I think that was a program that was you know that was held in Abu Dhabi and they saw how the vice president presented ou know himself and he, the way he comported himself and people started raigning ecomium you now on him from different parts of the country and this uh, american pastor could not even hide his feeling and he had to come out on twitter page and say please nigerians lend us oshibajo for four years starting from next year twenty twenty please lend us oshibajo so that ou nowewill have him for four years thenmaybe you know, after four years e can come back you know, begging nigerias and a lot of people came out oh, no we cannot releaseim for you this anhat this maislof an course, course h uh, as he person ihavereally talked about shiba before now a because we have uh, he unqualified ruling the qualified ha even the people who ar really qualifie hpeople who have what e takes to be there they will never get there in the first place and even if they manage or crow to get to that area or that uh, get to the position they will not let them that is why you see most of all those uh, in, you know intellectuals they always try to go back because once they see what is happening there they don't just wan to go because they have really made it you know, do or die affair why are they making it do or die affairs because of the remuneration they are getting because of because even that remigration that this our political officers are getting is even a fraud it's corruption in its own how can people who say their leaders you know living on tax payers sweat and the tax payers are really living in abject poverty and you guys you say you are leading them you are living in affluence so that's why they want to make it a do or die that effect that remigration they are getting the allowances they are getting it's a fraud on its own and that is why they want to do anything possible to just get there and people who are really responsible people who are really you know, know what people who are really who are well read they just want, don't wan go through all those orders. but unfortunately we still have some of them who are really you know, who are who are really educated who are who, really, who are really learned but once they, once they get there too because they have seen the way the system is if you cannot beat them you join them. so just few of them but majority of those people who are really leading us in this country there are something else but the unfortunate thing is this, that some of them who have even lived abroad who have lived in a society that you know that that, that is systemic yet they will come back to nigeria you will see them behaving the way you know people who do not even have what it takes to be them. they behave like them as well so because they know that the system you know has given them that a, uh, space to do whatever they want to do the ones who are who are called the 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 lawmakers for dem to change all of those things dey no want to change it because a lot some people are in you know on waiting list that once this set leave they are gonna go back there they said they are, are gonna come over and begin to get or begin to enjoy what they are enjoying too so it's like everything e just upside down everything is in disarray so when the man came from uh, the man from america the us man say just borrow all this man lend us this man for four years of course not that the man is not is not it it you know is very very competent that is just one thing the vice president is competent and a typical example is when he was in charge when the president was around people could see the difference there is no way people could see the difference but those who have called themselves kabbah according to what a, this man ah said that confirming that there is kabbah really there is kabbah gbagba shehu has confirmed dat di nigerians should respect di cabas becos dey are not hungry pipo dey are uh, respectful pipo and people, nigerians still came for im so all dis uh, issue of uh, no i dey not hand over this and that and that dey mm -mm. just have excuse to give but by and large we know dat dis man is really competent di vice president but now see where what dey have reduced im to our uh, people are making fun of im making mockery of im dat dey will send him to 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 the market to go and be sharing money and they will still come and justify it eh, because he's so humble because he's so homely you know he could just relate with the people and all of that and people said the president should have gone and do that now if they want to know, tell us that apc is this and that or maybe they are closer to the people so that's just the way they are of course they want to come and defend some things that you know that they cannot even that are even glaring to the people of course if he he decide to hand over to him fine if he decide not to hand over to him if they want to go by the law but the truth be told this man is very very competent the vice president is very competent and that is what others have seen in him others have seen in him nigerians no but the reason why nigerians most times are not really happy with the vice president is that you know he turns to be lawyer even when in the face of. When things are no going on fine e does not speak up e does not see anything but when you talk about competence e has it but we, know, we dont know those things that have really ttied his, his hands and, you know, and legs together that e cannot even talk a lot of people will come oh o dos no you don expect him to just resign like that oh some people are sayin oh because of he loves power too he loves to be there is you know, power drunken and more so again maybe he's afraid or he's just like you know many many reasons that people have given for him not to have even resigned even in the face of the challenges he's going through and they are messing him up this man is a professor of law he's very very competent Ushibaju is very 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 competent he knows you know when you when you hear him speak when you hear him uh, you know present himself someone says uh, is he by speech no he's not by speech because we will see what he did when he was in acting uh, capacity and with that you will know that this person you know is up and doing if really he is being given the power fully to operate but like we always say the unqualified they are the ones ruling this country they have been ruling this country right from time immemorial and that is why we are not seeing any meaningful progress they will come and tell you oh know, we did this we did that i always stand on that word there is no government that we no embark on one project or, or project or the other but in the scale of eh one to ten how do you rate them that is what we are talking about not that they don't you know put their hands in some projects to do so that is my own opinion concerning uh, the response of the president the reason why he refuse to hand over to shibajo anytime he travels so guys what do you think leave your comment below in the comment section bye.